Hello children, welcome to the Books Rapid channel. Till now we have completed 3 chapters in the grammar section from your textbook, and Books Rapid is providing you the quiz questions, homework questions as well as conducting mock tests based on the chapters which you have taught, and in this way you will be in this way if you will be in a practice, then surely it will help you to perform better in your board exams. You can avail all these opportunities for free in Books Rapid. So please watch the videos regularly and keep on practicing. Okay. So you can suggest your friends also, and today that is non-finite verb forms. Okay. So first let's discuss what is finite. Later we can discuss the activities that is given in your book also. Right. So basically, to know the non-finite, first we have to know what are the finite verbs, right? Finite verbs को हमें कौन कहू ओडिया रे कौन कहू समापिका क्रिया बा समापिका और नॉन फाइनाइट को कौन कहू असमापिका क्रिया ओके तो कौन से सेंटेंस रा टू नो व्हाट इज अ फाइनाइट वर्ब को हमें चिन्हिबा केमती ना सबुटु प्रथमे जो भी सेंटेंस रा सबुटु प्रथमे जो वर्ब ता थिबो सेटा हला तार फाइनाइट वर्ब मोस्ट ऑफ द केसेस इन मोस्ट ऑफ द केसेस द फर्स्ट वर्ड द ए जो सेंटेंस ता देची लेट अस टेक दिस एग्जांपल आई फेल्ट असेम टू फेस मिसेस बेथी एटी फर्स्ट वर्ड ता कोन हेगला एटी केतेटा वर्ब अछंती वन वर्ब फेल्ट सेकंड वर्ब असेम थर्ड वर्ब फेस है ना वर्ब हम कोटा कहूचो डूइंग वर्ड्स जानचो वर्ब तो चिन्ह जानचो ओके तो फर्स्ट वर्ब ता एटी जोटा हबो सेटा फेल्ट हबो फाइनाइट वर्ब एटा हबो फाइनाइट वर्ब तापर असम तापर ये के नॉन फाइनाइट के रेस्ट ऑफ द जो असेम्ड होची सेटा हला असमापिका राइट जेंती फर्स्ट वर्ब ता सब बेले फाइनाइट वर्ब बोली जानिबा तापर कोन जानिबा प्रत्येक सेंटेंस रे गोटे ना गोटे फाइनाइट वर्ब निश्चय रहबो ओके आ गोटे फाइनाइट वर्ब जानिबार सूत्र कोन ना इट कैरीज टेंस फाइनाइट वर्ब जोटा अछि से टेंस कैरी करे राइट आओ इट गोज अकॉर्डिंग टू द सब्जेक्ट माने जदी आई अछि तले हैव हबो हैज हबोनी वी थिले सेट इज अकॉर्डिंगली हैव हबो सी थिले हैज हबो डू कोठी हबो आई थिले एम हबो प्रेजेंट टेंस रे ओके तो एई सब को हमें कहबा फाइनाइट वर्ब्स राइट तले नॉन फाइनाइट वर्ब्स ता कोन नॉन फाइनाइट वर्ब ता होची जोडा गोटे सिंपल सेंटेंस रे जेतेबेले फर्स्ट वर्ब को छाडी के बाकी सब जो वर्ब्स रहले ऑल अदर्स आर कॉल्ड नॉन फाइनाइट वर्ब नो डाउट एटी जेंति मैं एग्जांपल ले देखली आई फेल्ट ता फाइनाइट बाकी जोडा रहले असेम टू फेस ए माने हेले नॉन फाइनाइट वर्ब लेट अस सी द सेकंड एग्जांपल व्हिच इज गिवन इन योर बुक I wrote a letter announcing my departure, right? So here how many verbs are there? One is wrote, one is announcing. Two verbs are there. I wrote a letter announcing my two verbs are there, wrote and announcing. So wrote will be the finite verb and all others. Announcing will be the non-finite verb. Clear? So basically हमें कौन देखिबा ना गोटे सेंटेंस रे एटी कोन देछि एवरी सिंपल सेंटेंस मस्ट हैव अ फाइनाइट वर्ब एंड इट मस्ट एग्री विथ द सब्जेक्ट माने सब्जेक्ट रे अकॉर्डिंगली हमें वर्ब टा को प्लेस करबा क्लियर तो वी आल्सो नोट दैट द फर्स्ट ऑक्सिलरी वर्ब इज द फाइनाइट वर्ब देखिलो फर्स्ट ऑक्सिलरी वर्ब सब बेले फाइनाइट वर्ब और रेस्ट ऑफ द वर्ब्स आर द वर्ब्स फॉलोइंग इट आर द नॉन फाइनाइट वर्ब ए जाय क्लियर हैला ओके सेकंड सेट ऑफ एग्जांपल से देखो नॉन फाइनाइट वर्ब से देछि she could have been laughing at us एटी कोन हबो फाइनाइट वर्ब ता प्रथमे ऑक्सिलरी वर्ब एटी दे देछि ऑक्सिलरी वर्ब इज could एटी मे तो एगुडा हेले फाइनाइट वर्ब्स एंड माने हेले फाइनाइट एंड इन द सेंटेंस एक्सेप्टिंग could all others have been laughing माने हेले have been laughing ता हेला नॉन फाइनाइट एटी कोडा हबो have been writing नॉन फाइनाइट एटी have been written non finite clear किछ डाउट नहीं okay basically let us move forward each of these sentences has four verbs three auxiliary verb and one main verb the first verb could may is finite all other verbs including the full verbs are non finite verbs right
जोटा laughing, writing, written एगुड़ा सब हेले non finite verbs, right? एटी देखियो एटी जेमती रहला laughing, एटी को गुड़ा को non finite verbs करची ना laughing, writing, written एगुड़ा समस्त को non finite verbs लिखी, right? So non finite verbs are used quite often. Let us see some of them are not acceptable. Why? केतेटा non finite verbs को हमें accept करिवुनी, को गुड़ा को accept करिवुनी आउ काहे की करिवुनी, right? एटी तक set of sentences are given to you. सीमा writes letters, सीमा write letter, एटा जोटा हमें accept करिवुनी सेटा star mark देछि, सीमा पाखरे सीमा देखो एटा काहे के मैं accept करिवुनी ना एटा सीमा थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर अछि ता पाखरे सब बेले s लागिबा कथा, जेहेतु s लागि नाही तेनो एटा भूल अछि verb टा, तेनो हम accept करिवुनी। सीमा written the letter एटा भी accept करिवुनी, काहे के करिवुनी सीमा पाखरे सब बेले थर्ड फॉर्म जते अछि, थर्ड फॉर्म इज ऑलवेज accepted by has, right? थर्ड फॉर्म सब बेले followed by has, have, जेहेतु सीमा अछि has हबो तेनो एटा एक्सेप्ट करिवुनी। सीमा राइटिंग ing टा हम सब बेले जानछु is किबा was पाखरे लागिवो, तेनो जेहेतु is was लाई तेनो एटा भी एक्सेप्ट हबनी। सीमा to write the letter will mean is making the sentence not meaningful, है ना? सीमा will write the letter हबो तेनो हम एको एक्सेप्ट करिवुनी, क्लियर? नाउ देखो एठी हमें वर्तमान देखिबा non finite verbs can be of four types. वर्तमान ए चारटा हमें non finite verbs रो फॉर्म्स देखिबा। non finite verbs जो चारि टाइप रो अछि सेगुडा कोन कोन ना प्रथमटा हला to plus infinitive, राइट? प्रथमटा हला to plus infinitive, एटा हला non finite रो प्रथम माने to plus जहा भी वर्ड थिबो जेमते to write, to sleep, I want to go to Mumbai, ए सब सेंटेंस रे to go जोटा होची एटा तार फर्स्ट फॉर्म ऑफ नॉन फाइनाइट वर्ब। सेकंड फॉर्म इज ओनली वर्ब जोटा को हमें कहूचु bare infinity, bare infinity माने कोन bare infinity माने सेठी खाली वर्ब टा as it is लागिवो, ओनली वर्ब, राइट? ओनली वर्ब एठी as it is लागिवो, एठी to लागिवनी, ing लागिवनी, किछि जिंस लागिवनी, सीधा खाली वर्ब टा को as it is हमें लिखि देबा। थर्ड टा कोन en फॉर्म मतलब बेसिकली एटा होची थर्ड फॉर्म। थर्ड फॉर्म जोटा हमें पढुचु go and गन वाला फॉर्म जोटा थर्ड फॉर्म सेटा हला en फॉर्म। प्रथम टा ing फॉर्म सेटा तमे जानिछो सब बळे वेरी इजी, राइट? नाउ लेट अस डू द एक्टिविटी। फर्स्ट एक्टिविटी कोन देछि अंडरलाइन द नॉन फाइनाइट वर्ब्स इन द फॉलोइंग सेंटेंस, ओके? तो हमको जानिबा पे सबटु इजी कोन प्रथम हमें फाइनाइट वर्ब टा काटी देबा तापर जेति रहले से नॉन फाइनाइट हेबे, क्लियर? he has been answering एटी कोडा हबो ए फाइनाइट हला has तेनो been answering हला नॉन फाइनाइट। they must have finished doing तो एठी must हला फाइनाइट, have finished doing हला नॉन फाइनाइट। she may have been helped by her brother may टा हला ऑक्सिलरी वर्ब तेनो may हबो फाइनाइट तापर जोटा एठी कोन दिछि अंडरलाइन द नॉन फाइनाइट वर्ब्स कोन हला have been helped, राइट? You should have been studying, should tell a finite, have been studying is non-finite. Must tell a finite, next to the film must have been screened. Must tell a finite, rest is non-finite. Clear? Okay. Now let's move further. Now read the following sentences. Sentences I want to win the match, I want Bhutia to win the match. Right? It is easy to win the match. Bhutia's goal helped us win this match. ए जो किछि सेंटेंसेस देला ए सेंटेंस रे से देखो प्रथम सेंटेंस रे कोन देला आई वांट टू विन द मैच। ए सेंटेंस को हमें दीटा सेंटेंस रो समाहार रे बनिछि बोली कहि परिबा कि नहीं? आई वांट टू विन द मैच, दिस प्रॉपर सेंटेंस combines two simple sentences into one. What are the two sentences? I will win this match, I want it, ए दीटा जिंस को हमें मिसे किना लिखले I want to win this match. Clear? नेक्स्ट सेंटेंस देखो I want Bhutia to win this match, ओके? सेटा को हम केमते दीटा अलग अलग सेंटेंस करबा ना देखो तमे जदी कहउछो मु चाहूची कि मु आज स्कूल जीबी, तमे कहबो मु चाहूची मु आज स्कूल जीबी, एटा रे दीटा छोट छोट सेंटेंस कोन लिखाई छी सेही वे रे भाबो मु आज स्कूल जीबी मु एटा ही चाहूची, राइट? ए दीटा सेंटेंस हो कि नहीं मु आज स्कूल जीबी मु एटा ही चाहूची, ए दीटा सेंटेंस को मिसे कि ना हम ए सेंटेंस रा कहउछ ना द सेम वे इन इंग्लिश वी विल थिंक
Bhutia will win the match. I want it. Clear? A percent बुझिएगा, no doubts on that. Let's move further. Okay. किछि सेंटेंस हमारा अच्छी जोटा टू प्लस वर्ब कैन वर्क इन सेवरल वेज इन अ सेंटेंस एंड कैन कम इन डिफरेंट पोजिशंस. टू प्लस वर्ब जो हमें लिखू सेटा स्टार्टिंग रे केबे केबे सब्जेक्ट हिसाब रे यूज हुए, केबे ऑब्जेक्ट हिसाब रे यूज हुए, केबे ऑब्जेक्ट ऑफ कॉम्प्लीमेंट रे यूज हुए. ए सब वेज तमे जानिछ, राइट? तेणु आम ये किसी गोटे एग्जांपल्स दिगला. टू अर्र इज ह्यूमन, टू फॉरगिव डिवाइन. ये टू प्लस वर्ब है, टू अर्र सब स्टार्टिंग रे यूज है, तो ये कौन भाव यूज है? सब्जेक्ट भाव रे यूज है, राइट? किंतु सेकंड सेंटेंस रे देखो, आई होप टू सी यू अगेन. आई होप टू सी यू अगेन ये को हिसाब रे यूज है? ऑब्जेक्ट हिसाब रे यूज है ना. काहाकू देखिया चाहछ जेतेबेले तुम गोटे प्रश्न पचारुछ कौन काहाकू बोली ए प्रश्नर उत्तर जो शब्दटा दउथबो, जदि टू टा ता संगे जोड़ी हेतिबो ताले आमे ताको ऑब्जेक्ट बोली भाबिबा. गेटिंग इट? ताले ताको आमे ऑब्जेक्ट बोली भाबिबा. माने एटी जदि आई होप टू सी यू अगेन, आई होप टू डू व्हाट? टू सी. गेटिंग इट? सो टू सी हियर विल बी द object, right? And here to err will be the subject. No doubts on that. Let's move further. The doctor advised Sima to take some tests. है एटी भी कौन हवा? डॉक्टर एडवाइज्ड हूं कहा को देला? सीमा को. कौन एडवाइस देला? टू टेक सम रेस्ट. ताले एटी कौन हवा? both these expressions are objects of the verb advised, right? ना अदे ऑब्जेक्ट ऑफ द वर्ब की नहीं, ऑब्जेक्ट ऑफ द वर्ब वाला. नेक्स्ट देखो, देयर इज अ हाउस टू लेट एट द एंड ऑफ द रेट. माने भड़ा पई लेट, टू लेट लिखाई दे ना, टू लेट. हां सेमते देयर इज अ हाउस टू लेट एट द एंड ऑफ द रोड. 82 टा कोन भाबरे यूज हेची? there is something at the end of the road. What is that? Now a house to let, right? So obviously this noun phrase is a logical subject of this sentence beginning with there, right? एटी there to start है किंतु एटी सब्जेक्ट ता कोन? को जिंस को हमें लेट करबा, हाउस टा को लेट करबा कि नहीं? तेनो एटा हाउस टा सब्जेक्ट भाव रे यूज हेची, राइट? बुझियला एटा सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट विषय केमती यूज हेची. ओके नेक्स्ट देखा डी रे कोन देची? आउ दीटा जिंस अछि, गोटे होची एडजंक्ट आ गोटे होची कॉम्प्लीमेंट. कॉम्प्लीमेंट कोन? ऑब्जेक्ट जहा को कॉम्प्लीमेंट करतबो सेटा कॉम्प्लीमेंट. आ एडजंक्ट कोन? एडजंक्ट होची जो पोर्शन टा. देखो मो एटा एग्जांपल रे कहि दोची, त माने भूली जाइथिबो पूर्वरु पढिथिबो एटा. he let out a part of his house to make some extra money. एठी कोन हैला? to make some extra money is the purpose for which he let out that part of the house कि नहीं? किछि पैसा कमेबा पई तो से सेटा भड़ा दोची. तो टू प्लस वर्ब construction is an adjunct here. एटी कोन लिखले? to make some extra money. to make एठी जेतेबेले हमें बंद कर दोचो सेंटेंस, जेतेबेले adjunct को हमें केमती चिन्हिबा? वर्ब पाखरे जदी तमे गोटे फुल स्टॉप देई दोचो आ ता परे भी से सेंटेंस टा कंप्लीट अछि, that is at least understandable to you, then we will know that is an adjunct. Whereas exactly its opposite, जदि हमें वर्ब पाखरे फुल स्टॉप देला परे सेंटेंस रे मीनिंगलेस होची, अर्थ ही न होची, हमको कोन से अर्थ बुझो नहीं, then we will consider it to be a complement of the verb. Clear? Okay, let's move further to D. Sometimes 2 plus verb may reduce to, this is not plus verb माने एटा bare infinity जोटा कि हमें कौन पढ़िथिले? bare infinity टा को हमें कौन पढ़िथिले? this is bare infinity. bare infinity रे कौन हबो ना, हमें verb टा को as it is यूज करबा. as it is माने जहा verb थिले, swim थिले swim, read थिले read, construct थिले construct. what will be the verb? The verb will be written as it is without accompanying any auxiliary verb, sorry, without accompanying any to लिखिबा दरकार नहीं, हमें सीधा तको लिखि परिबा. क्लियर? देखो I can swim, he might come, but as it is लिखाइ छी ना, to लिखाइ नि ता संगे रे. तेणु जेतेबेले हमें एटी लिस्ट ऑफ द वर्ड्स which is very very important. if you have एटा मने रखिबा को पड़िबो. गोटे तो अछि तार वेरियस बहुत यूज रु प्रैक्टिस रु पिला जानि देबे. द्वितीय कथा होची ए सब तक वर्ब को तम मने रखिबो कि को वर्ब रो यूज जोगरे हमर बेयर इंफिनिटी हुए. लेट पाखरे लेट गोइंग हबो नहीं, लेट अस गो.
made us, right? These are the list of the words jaha pakhre bare infinity lagibo, jaha pakhre ame to likhiba nahi. Clear? And next one, ଆଉ ଗୋଟେ non finite verbs ଦେଇଛି, ତାର ଗୋଟେ list ଦେଇଛି ଯାହା ପାଖରେ ଆମେ ସବୁବେଳେ to plus verb ଲେଖିବା. ଆମେ ସବୁବେଳେ ଏଇ ସବୁ list ଯଦି ଥିବ verbs ର, ଏଇ ସବୁ list ପାଖରେ ଆମେ ସବୁବେଳେ to plus infinity ଲେଖିବା. Clear? Right? Okay. Next, let's move further. देखो it I hope to see. He requested me to help. These are the words ଯାହା ପାଖରେ ସବୁବେଳେ ଆମେ to plus infinity ଲେଖିବା. verb ଟାକୁ ଲେଖିବା ପୂର୍ବରୁ ତା ଆଗରେ to ଲେଖିବା. Clear? Okay. ବର୍ତ୍ତମାନ ଚାଲ ଆମେ discuss କରିବା activity 2. Break the following sentences into two simple sentences each. Okay, এটা ଆମେ ପୂର୍ବରୁ discussion କଲେ, ବର୍ତ୍ତମାନ activity କରିବା. ଦିଟା sentences ର ସମାହାରରେ ଗୋଟିଏ sentence କରାଯାଇଛି, ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ସେଇ ଗୋଟିଏ sentence ରୁ ଦିଟା sentence କୁ ଅଲଗା କରିଦେବା. ଦେଖ ପ୍ରଥମେ ଓଡ଼ିଆରେ ଚେଷ୍ଟା କର, ତାପରେ ଇଂଲିଶରେ କରିବ, ହେଇଯିବ. ପ୍ରଥମେ tense କୁ ଦେଖିବ. I want my friend to get the medal. ତମେ କଣ ଚାହୁଁଛ? ମୁଁ ଚାହୁଁଛି ମୋ friend medal ଟା ଜିତି ଯାଆନ୍ତା କି? ଜିତି ଯାଆନ୍ତା. That will be in future, so the answer will be in future. Clear? ବର୍ତ୍ତମାନ ତମେ ଏଠି କଣ ଚାହୁଁଛ? ଦିଟା ଜିନିଷ, ଦିଟା sentence କଣ କଣ ଅଛି? ଗୋଟେ ମୁଁ ଚାହୁଁଛି ମୋ friend medal ଜିତୁ, ଆଉ ଗୋଟେ ସରି, ଗୋଟେ ମୁଁ ଚାହୁଁଛି ମୋ friend medal ଜିତୁ, ଦ୍ୱିତୀୟ ମୁଁ ଏଇଟା ଚାହୁଁଛି, ହେଲା? ମୋ friend medal ଜିତୁ first sentence, ମୁଁ ଚାହୁଁଛି second sentence. So exactly that thing we will write because the sentence is in future tense. What we will write? My friend will get the medal. I want it. Here, next sentence. She helped me do the exercise. See, here the word is helped. जेहेतु helped अछि, helped टा कौन? Past tense. So the answer will be in past tense. I did the exercise. तेनो मैं आपको भी past tense रे लिखली. I did the exercise. She helped me. Clear? These are the two sentences combined here. Next is I hate telling lies. I hate telling lies. What are the two sentences combined here? One is people tell lies. एटी people देनी, किंतु I hate telling lies माने ମୁଁ କଣ ଘୃଣା କରେ? ମୁଁ ଲୋକମାନଙ୍କର ମିଛ କହିବାଟାକୁ ଘୃଣା କରେ. So what will be the two sentences here? People tell lies and I hate it. People tell lies and I hate it. Okay, these are the two sentences. Let's move further to the next one. I expect to write a story. I expect to write a story by tomorrow. I'll write a story by tomorrow and I expect it. I'll write a story by tomorrow and I expect it. Okay. I expect you to write a story by tomorrow. एटी कोथिरा sentence मिसी चंदी. Now you will write a story by tomorrow and I expect it. Clear? You will write a story by tomorrow. See the tense here. I expect you माने मु चाहूची तमे करिबो, tomorrow अछि जेहेतु एटा future tense को reflect करछि, so the answer will be future tense. That is why I wrote कि you will write a story. Clear? You will write a story because एठी future tense को हम emphasis देलो, answer will रहबो future रे. Clear? Next one. Our teacher made us write the story. Our teacher made us write the story. Made achi, made is in past tense, so the answer will be in past tense. Getting it? So what we will write? What are the two sentences that are combined to make this sentence? Now we wrote the story. Our teacher made us write it. Made us do it. Clear? Okay, let's move further to activity 3. What are the functions of the non-finite verbs causing the following sentences? ହେଲା, यार फंक्शन करा जोटा हम पूर्व डिस्कशन कले, कोटा सब्जेक्ट, कोटा ऑब्जेक्ट, कोटा कॉम्प्लीमेंट, कोटा एडजेंट, सेटा हमें देखिबा. ओके, फर्स्ट सेंटेंस देखो. She plans to buy some presents for her sister. कोन किनिबा को जाउची? We'll ask the question, we'll get the answer. कोन? To buy. Why is she going? Sorry, why is she going? काहे कि verb टा रे to buy अछि, तेनो हम why पचरिबा. Why is she going to buy? This is the object. Clear? Next one. Don't allow others to get into the room. Don't allow others to get into the room. एटी कोन अछि? verb टा होछि to get, right? To get. To get रे हम एटी कोन देखले? कॉम्प्लीमेंट होछि के into the room. कोटा कॉम्प्लीमेंट देखिबा ना, जो पार्ट टा को छाडी देले वाक्यटा अर्थहीन होई जिवो. आमे जदी खाली कहबा don't allow others to get, you are not getting any sense here, right? So this will be object of complement. Let's move on to the next one. He killed a snake to save the child. He killed a snake to save the child. If I will put up first, let us find out the verb here. The non-finite verb koti hai? To save, right? So the sentence will be he killed a snake to save. If I will put a full stop here, जदि मु लिखिबी he killed a snake to save, आमे कोन सेंटेंस ना बुझी पारुने? बुझी पारुचे, तेनो जो पार्ट तक को छाडी देले भी आमे से सेंटेंस ना बुझी पारुचे, that is the adjunct. We have already learned that's the adjunct. So this will be an adjunct. Clear?
नेक्स्ट वन, आई हर्ड हर सिंग अ सॉन्ग। आई हर्ड हर सिंग अ सॉन्ग, क्या कौन सुनिल ना टू सिंग, आई हर्ड हर सिंग, कौन सुनिली सिंग, तो एटा ऑब्जेक्ट ऑफ कॉम्प्लीमेंट हला, राइट। आइडिया दे आई हर्ड हर सिंग इनकम्प्लीट हला, आई हर्ड सिंगिंग हुए ना, आई हर्ड सिंग तो हबो नै, हियर पाखरे आईएनजी, तेनो एटा ऑब्जेक्ट ऑफ कॉम्प्लीमेंट। नेक्स्ट वन, to find fault with others is easy, एटी सब्जेक्ट किए कौन एटा बहुत इजी ना to find, this is the subject here, mostly जेतेबेले टू टा आगे रे तयारी हेतिबो ता पाखरे इट दिस दैट देयर थिबो सेही जगह रे तमे जानिबो एटा सब्जेक्ट, दिस इज द लेमैन्स लैंग्वेज ऑफ अंडरस्टैंडिंग, राइट। गोटे साधारण लोकर साधारण ज्ञान हवा कथा कि प्रथम सब्जेक्ट रे जदी टू हे कि अछि ता पाखरे इट दिस दैट चाहे भी लागि छि, दैट इज द सब्जेक्ट, क्लियर। नेक्स्ट वन, he is to go abroad next month, he is to go abroad next month, एटी कोन अछि वर्ब के to go टा कोन कहार कॉम्प्लीमेंट ना नेक्स्ट मंथ, तेनो एटा ऑब्जेक्ट ऑफ कॉम्प्लीमेंट, he is to go, that doesn't make any sense, that is why it's a object of complement. Let's move on to activity 4. activity 4 kon kochi na complete the following sentences by adding a non finite clause using the words given in the brackets. किछिटा words हमको दिया जायछि, आमे बेसिकली तार एटा कले तुम माने जानि परिबो, this is mostly a case of bare infinitive, bare infinitive रे कोन हुए ना सब्जेक्ट verb टाको हमें as it is लिखिबा, we should not write the to before it, remember, right। केतेटा वर्ड्स देछि जोटा bare infinitive छि, केतेटा अछि जोटा to plus infinitive अछि, लिस्ट मन को पाखरे अछि, सेटा तुम मन रखिबो को वर्ड पाखरे bare infinitive हबो, को वर्ड पाखरे to लगबा, accordingly we will do it, clear। अच्छा, जत्ते बेले हमें सेंटेंस रो स्ट्रक्चर देखिबा, we will realize one thing that केतेटा सेंटेंस एटी पैसिव वॉइस रे हे जाउछि, द्वारा जोगरे हबो, राइट। सेमति हम accordingly चेंज करिबा, let us do it। they made dash ब्रैकेट रे कोन अछि I do it, ओके। made पाखरे made is bare infinitive, त हमें कोन लिखिबा, they made I do it तो हबनी ना, मते कामट मो द्वारा कामटा करेले, तेनो they made me do it, the gardener won't let them touch the flowers, बुझियो जी bare infinitive, right। next pair third one, we heard the beggar curse the rude boys, we heard the beggar curse the rude boys, हम जानि छु ए शब्द हम आगरो डिस्कशन करि छै, मेड हला, लेट हला, हियर हला, ए सब जगह रे bare infinitive लागे, तेनु कोनसी चिंता न करी कि टू न लिखि कि हमें ऑब्जेक्ट टू एज इट इज लिखि देबा, खाली मन रखिबा आई दे एगुडा सब थर्ड फॉर्म रे चेंज एगुडा सब चेंज हेबे पैसिव वॉइस रे, तेनु हमें मी लिखिबा, बेगर लिखिबा, देम लिखिबा, क्लियर। नेक्स्ट जो सेंटेंस लागि छि तार हमें यूज पड़ी छै अलाउ रिमाउंड, एमान को पाखरे टू लागे, तेनु हमें लिखिबा द क्लर्क डज नॉट अलाउ एनीवन टू सी द फाइल्स, please remind him to write the letter, okay। next move on to activity 5. complete the following sentences using the non finite verbs given in brackets. some of these non finite verbs may go with a noun phrase of your choice, निज हिसाब रे गोटे नाउन फ्रेज भाबी किना तमे एठी जॉइन करि किना लिखि परिबो। लेट अस स्टार्ट इट। द टीचर डज नॉट लेट dash a noise in the class, लेट पाखरे लेट इज bare infinitive, तेनो लेट पाखरे हमें टू लिखिबा नहीं, तो हमें कोन नाउन फ्रेज लिखिबा, अस लिखि पारो, मी लिखि पारो, यू भी लिखि पारो, स्टूडेंट्स भी लिखि पारो, किड्स भी लिखि पारो, pupils भी लिखि पारो, whatever noun phrase you can add on your own choice, मोइडी अस लिखि छि। so let us finish the word sentence। the teacher does not let us make a noise, काहे कि ना हमें make पाखरे टू लिखिबा नहीं। next is I would like dash meet my uncle, I would like you to meet my uncle, I would like you मतलब चाहू छी कि तमे मो अंकल को देखा करो, I would like you to meet my uncle, okay। like पाखरे टू लिखिबो, सेत में हमें लिखले से लिस्ट मन रखिबाटा जरूरी, लिस्ट मन रखिबो। hot weathers make us feel comfortable, bare infinitive, तेनो feel comfortable। please remind me to phone us up tomorrow, remind पाखरे टू plus infinitive। the film was very sad, it made us cry, bare infinitive। Lata's parents have always encouraged पाखरे टू लागिबो, तेनो encouraged her to study, he would like to come to the party, like पाखरे टू लागिबो, तेनो to come to the party, okay। activity 6 देखो, fill in the blanks with to plus verb किंबा bare infinitive किंबा ing form, clear। तीनटा फॉर्म हम देले, to plus verb लिखिबो नाले bare infinitive नाले ing form, accordingly तम रूल्स जानिचो, से वर्ब जानिचो, वर्ब को देखिबो, वर्ड को देखिबो, को वर्ड संगे कोन लागे चिंता करिवो, सेही अनुसार लिखि देबो, नॉट वेरी डिफिकल्ट वन। I enjoy
playing on the river bank. Where do you want to go? I learned to swim when I was 8 years old. I am trying to study. Please stop talking. देखो कोटा को कहा पाखरे कोन लागुची मन रखथिबो स्टॉप पाखरे कोन ये पाखरे बहुत यूज रो बेटा जाना पड़ी जाए बेसिकली यूज रे भी जानि पर प्रैक्टिस रे जानि परिबो I don't mind traveling by bus but I prefer traveling by train right she would not let me read this letter easy let पाखरे सब बोले लेट को बहुत मन रखिता बहुत बार-बार ए क्वेश्चन ता आसुची लेट रो यूज तेनु लेट माने बेयर इंफिनिटी बहुत मन रखिथिबो goodbye I hope to see you soon okay next one is activity 7 fill in the blanks with to plus verb or bare infinity using the verbs given in the list बहुत इजी एटा सबटु इजी अछि एटा भलो के करि परिबो he is very funny he makes me laugh दीटा जिंस देखिबार अछि तुमको कि ए शब्द रे bare infinity लागिबो किबा to plus infinity लागिबो से हिसाब रे तमे याको लिखते जिवो क्लियर please stay with me I don't want you to go want अछि तेनु to लागिबो do you want to go on a cycle no let's walk okay bare infinity hela tenu kichi lagiboni don't wake up tomorrow morning let me sleep let achi puni dekho let ra kette use achi dekho bare infinity let me sleep for some time I help my brother clean his room talk quietly I don't want anybody to hear us we persuaded our teacher to come with us I saw him climb over the wall okay next read the following sentences and hints are given in the brackets write another sentence with the related meaning using the hints given the first one has been done as an example okay edi kon dechi na please don't tell anyone that I have been punished some of the jo slash bhitere kichi gote word ko dechi I not want anyone know आमे ए से वर्ड्स गुडा को जॉइन करी कि ना इंफिनिटी रा हेल्प नै कि ना प्रथम सेंटेंस को तार मीनिंग न बदले कि लिखिबार अछि बुझिला एटा कोन लिखले I do not want anyone to know about it okay next one I was sure that Ashok would help me I had asked him help me कोन हबो I had asked him to help me है ना कहि तुम अशोक को हेल्प करिछ अशोक को हेल्प मांगी छ तनो इजी अछि एटा I had asked him to help me don't touch that wire the man said to me कोन हबो man told not touch man मना करछि करिया पई ताल कोन लिखिबा हमें the man told me not to touch that wire the man told me not to touch that wire my father said that I could use his watch my father said that I could use his watch my father allowed me to use his watch my father allowed me to use his watch right next move on he told me that it would be good if I told the police about this accident एटी एडवाइस देछि रिपोर्ट भी करछो तने तमे रिपोर्ट करिछो so what will be the answer let's put the words together he advised me to report to the police to report by infinitive use ऊपर emphasis दियो एटी कोन हबो to report there is a football match between Mohun Bagan and East Bengal you want West Bengal win there is a question mark so you have to start the question with interrogative words so what will be the answer do you want East Bengal to win do you want East Bengal to win activity 9 the last activity put the verb given in brackets in the proper form by using plus verb or bare infinity or ing whichever is appropriate clear the words you know its use you know now you have to fill the words fill the exercise so when you see Mr. Das remember dash him my regards remember to give him my regards niche chesta karo ko word re kon lagibo make a rough copy make a list read accordingly then only you will be able to fill up the exercise okay I hate to repeat what I have heard about you I prefer being alone prefer achi I prefer to remain silent in the case I prefer I prefer to be alone bhi habo I prefer to be alone I prefer to be alone I prefer being alone dita jaga thik habo I prefer to remain silent in this case I hate telling lies do not forget to post the letter do not forget to post the letter can you ever forget posting that important letter without any postage on it okay meaning ta ko buchi ki lekhiya ko bi chesta karibo right
I hope we are done for today. I hope everybody is clear. जहाँ पढ़ा गला समस्त बुझी पड़ला, right? So this is all for today. Thank you and have a nice day.